bollywood ni actor Akshay kumar bono jotono sinibaina okra chakra cherai kusu jotono sinibayo bono khorok sapano sinia abo hai kwrwi hingke bollywood actor Akshay kumar accident wngkha hinui koktwmani bisingtwi saimankha 19 January ni horo Akshay kumar bini bihik bai kwnui bini gari o Akshay kumar hinkhe drive khlaijak gari choliwi tongmani ar jora bini gari auto khungsa o thutaina naiwi sak no kadena naima bai bobo dukhu mankha tei o auto bo dukhu mankha auto ni hal hingka hingke bini joto pura cheka meka wngwi thangkha bini gari ni hal bo haino mogorna afuru wngkha jephru actor tei twinkle khanna bini bihik airport ni simi juhu o borokni nogo thangwi tonglaimani afuru no o lahar patikha shruati judge partal khlaimani yagulo saimankha Akshay kumar puila hingka hingke bini kafeli skirt bai thangwi tongmani ah jorao no ukulok faisingtwi thutaikha hinui koktwmani bisingtwi saimankha bini ukulok auto phaiwi tongo tei auto no hingka hingke ukulogo kaisa car phaiwi o auto no thutai rima bai sak no balance khlaiwi manya didak midak wngwi kokoi mokoi wngwi Akshay kumar ni car bwskango sokpaiwi tongma bai Akshay kumar bo achomsa palchap manjakliya wngma bai o auto no thutainani nangkha bo bini direction o thangwi tongma se o auto bwskango phaiwi rima bai abo kahai khe thutainani nangkha o accident o auto chaloknai belai kheno serious condition o kwlaiwi thangkha belai kheno serious wngjak sak dukhu manjak bini auto ni hal bo belai kheno cheka meka wngwi bwskang ni dewi thangkha tei Akshay kumar ni bo haino wngkha direct ulta wngnani naiwi tongmani ah jorao bini driver tei Akshay kumar ongkhorwi naima bai saimankha kolomate borokni car kekhek wngjak hinui sakao kawi auto chaloknai simi dukhu mankha bini passenger rok hingka hingke to amsuk dukhu manliya obo wngkha hor ni prai 8 ta 9 ta digi kahai o mumbai ni juhu elaka silver cafe ni ganao o gorna gotikha gorna gotimani yagulo police rok ah thaio logi no phaiwi sokpaikha tei bahai khe tamo wngkha joto judge partal rok khlailaikha hinkhe online circulate wngwi tongmani viral video o nugui mankha na car khakchak khekjak tamsakao bo kajaktwi wngwi tei kaisa faising auto hingka hingke direct no bwskangni je tongmani joto deb sugui thangkha tei o deb sugui thangma bai o auto chaloknai belai kheno sak dukhu manui bono hospital o admit khlainani nangkha logi no Akshay kumar tei twinkle khanna borokni kaijakmani 25 bochor kamani yagulo borok marriage anniversary borok palainani bagwi foreign trip thangmani tei foreign trip thangwi kiphilwi airport ni simi kiphilma jorao no mumbai juhu ni cafe ganao o lahar patikha hinkhe o borok berai rok manutwi twinkle khanna bini instagram o bo post rok khlaijak tongo norok thangwi bo nai mano foreign trip o borok bahai khe enjoy rok khlaikha akorok o video social media o mar kheno viral wngwi tangkha o borok no nugui actor actress ni joto friend circle tongnai rok joto borok rok no belai kheno wanlaijak tei bini fan following rok bo belai kheno kiriko rok wnglaijak Akshay kumar ni sak dukhu de mankha eba khema manya tabuk ni condition bahai akorok hingka hingke norok no ang swngnani muchungo cherai okra kusu sakchalai jotono no norok bode Akshay kumar no chajakya comment section o thangwi comment khlai salai di।